na amin ni Idol Jason. O diri sa Don Carlos. O lami kayo ilang mga pagkaon diri mga idol. O kung gigutom na mo diya. O diri ra mo kaon ha. Diri mo palit oh. Oh, dira. Piting lamia. Oh, hi sa mga vlogger diri sa Don Carlos. Oh, naara ko diri. Kita-kita ta ninyo. Oh, dira Idol Jason. So, lami na doon. Lami kayo. Oh, ini. Mukbang sa diri, mukbang kay way kaon. Wala pa may paniud to. May man mo diya kay nakakaon mo kami wala pa gyud. Alauna na. Oh, diri ra ba oh. Lami kayo ilang mga baligya diri. Oh, diri ra mo palit sa akong gikanan. Oh. Oh, napay sauce ka perting lami ah. Halang kayo. Grabe gini kalami gyud. Oh. Still maglaway gid mo sa kuha karon. Oh, ali na diri mo paglangan. Oh, dara ko. Pangita ako nila diri. Kana may lami idolo.